Tuni nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Kawlgam panin ah zong siate, siamahte tawh kikhawl kha in Topa huang sungah, Topa lenghuat sungah hih bang hun nuam khat Topa in hong piak manin Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Kha le, lungdam mahmah ing. Diakdiak ah, dina teng zong kicing khin, la zong kicing, thu zong kicing khin hi, ahi zongin ah tuni in kong gen nop thu bel hong khiam tuan kei ning in. Sanggamte, sanggam Tonzangte in ah pan nading thu ngen in, a huam thunget ding om nawn lo a cih bangin ah, thu le la zong cing khin sam na ven cin ahi zongin ah, tuni in nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. No teng tawh kimu khawm a, tuni a kipanin daupai ding tawh kimu khawm ka hih manin Topa minthang ta hen. Mi daupai khat ding tawh tukhawm kha ka hih manin hampha lueng ci khat le khat kinoset phot dih ni. Oh, sara papa. Halleluiah. Tua na cih na noset bang lianin Topa in hong kipsak ta hen. Amen a ci ziazia ten Topa in tuni in hong ciahpihsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hang. I Topa hang hi. Daupai ta ding hi hang. Topa in thupha hong pia ta ding hi. Halleluiah. Tuni in a diakdiak ah kong gen nop, nidang lai peka thu ka ngetnget uh, a beisa kum lama thu ka ngetnget uh, US ah ka mang uh a zong ka mat ngei lohpi uh, kei penpen kong tung kha mawk a, a lamdang diakdiak in ah ka mang ah, kuama mang a zong man lo lua kisa in, ka nauten nang tung takpi maw uh ci mawk, tung khin in ah, cih zah deuh in ah a lamdangpi khat hi ing. Kei bel ka pian mak mahmah in ka taten ka neu lai thei hi. Bang hiam cih leh gawng lua ka hih ciang a. Hi in diakdiak ah, ka ngaih mahmah pawlpi tawh zong kimu kha in, nu dinmun, pa dinmun hong dinsak in, ka naute hih banga nong kepsak uh, nong zunsak uh, a masa in lungdam mahmah ing. I pawlpi Topa in thupha hong pia ta hen. Ko a dingin pawlpi pen ka nu ka pa hi in, nakpi takin ah ut dinmun nangawn in ah hong dinsak in, ka naute bangkua sung pen hih zah cianga nong tawisansak mahmah uh, nakpi takin lungdam mahmah ung. Topa in a lenghuat sungah om a, tua sungah a nasem den dingin Topa in ah a tawntungin khanggui kizom Topa in thupha hong pia ta hen. Khatvei ka kimeihset leh ka lawmten telmel lo hiam bang hiam comment om kik mawk pian in, kei le kei zong kimeihset kik ning in, ka min pen Nang Khua Pum hi in ah, a yang ka sangkahpihte pawl huah ka lawm Thangkhekte pawl, hih teng ah kikhawm kei ven cin ka lawm Cupsingte pawl, ka lawm Sia Thanglian Khupte khawng tawh ka kisap uh ciangin ah ka minpi bek uh a kilo in, tua lo minpi a kilo om khol lo in, ka min pen Nang Khua Pum hi. Nang Khua Pum pen a masa in ah ka pu in ah hong phuahna pen, a deihna in pen Nahnuai khua min a puakna hi in ah, Tedim, Tonzang panin Pasian tapidaw kideih, Pasian minthan nading kideih ngiat lo in ah dawi mah kibia bia in ah, tua dawi Pasian minthan nading a deih loh tak ciangin hong kihaksa mahmah in, 1919 kum in ah ka pate Nahnuai ah ka pute na na taisuk in, Nahnuai khuasatte bel hi kei ung in, ahi zongin ah Nahnuai ah Pu Thang Nokte khuasatna ah Pu Thang Nokte pen a tute uh Sia Kam Hau, Sia Khaipite, Sia Mung Tawngte hi cih tua pen gen nuam ing. Tua tengah ka pa suak in, tua danin ah om in ah, kei pen ka suah tak ciangin ka pu pen Tedim ah, hi lo, Tonzang ah om Reverend Vial Nang, ei Khamtung gam ah Chin Hill ah Reverend ngah masa pen hi. ka esaih sawt lua mahmah ih tak cianga, hon khatin hua nang khuapum pen khua pum ta hi a cihna ih tak ciangin, a min pua lai inte laih ni a cihpa keimah ka hi hi. Amen. Halleluiah. Nun kilamdang, pian kilamdangin tuni-in Topa huang sungah, Topa pulpit tungah hun hong zangsak ahih manin Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoihna lawmlawm nakpi takinah ka lungdam mahmah a, ko unau pen sagih pha-in, sagihna paninah ka u pen Tedim ah Mingla Satauh Saite hi cih, hih tengah ko Kawlgam a teng zong kimeihset tawm kik nungin tua dan hi ung. Tua panin ka u a u pen tua hi-inah, hih tengah a om ka nau pen numei panah a neu penpen Siamah Kawino, Sia Thang Van Lian i zi pen hih tengah pawlpi kem siate hi takah pawlpi ten hong letsak inah, nupa mun din, hong dinsakin pawlpi tungah zong nakpi takah ka lungdam phatphatna hong gen phapha ing. Sia siamahte tungah lungdam hong ko phapha ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciang tuni-in i Topa inah bang deih a hiam cihleh na suahtak nading deih hi. Khamtheih guihtheih inah kum 23 khatvei inah gen khin hi ing. Tua zah dongah a ompa pen tuni-in no mai-ah ding thei kik ta hi. Topa in na hong sem peuhpeuh le tuni-in nang a dingin a zong a haksa ding khat beek om lo ding hi. Amen a ci ziaziate bangkua sungah Topa inah a vangliatna tawh hong tuam tawntung ta hen. Halleluiah. Topa inah ama dingin ka nun kilamdang, pian kilamdangin ka om tak ciangin ama min tawh ka pusuah a kipanin Topan pen kei hong ompih cih takah hong ompih. Amen. Keimah kici mai ning, nong i a huam thungetna nong ngetsakte uh mumawk kaih tak ciangah. Amen. Tua hi tak ciangah Topan ompih cih takah hong ompih cih pen dawi Topan a kul a le dawi hong hawlkhiasak, daupai lote a dingin hi a daupai lohna kihencip tua hi ci-inah tua nangawn zong Topan talent hong pia ahih manin Topa min ka phat hi. Khuasian suahna Topan ah talent hong pia hi. Amen. Damlote tungah dam nadingin Topan ah ama kammal mah bangin Topan ah hong pia hi. Amen. Halleluiah. Tua hi tak ciangin gupna ngah lo mite kiangah gupna gen dingin Topan tua talent zong hong pia hi. Amen. Tua hi tak ciangin Topan ah nakpi takinah ka tungah kei leltak Topan ah hong zang cih ka ngaihsut tak ciangin nuam lua mahmah in, bangbang ahi zonginah hih peuhmah pen luahsuk mawhna zagui hi ci-inah ka theih tak ciangin kong gen ding kal ka ngaklah mahmah hi. A thulu ah luahsuk mawhna zagui sattat Jesu hi. Amen. Halleluiah. Bulletin sungah gensa mah bang hi. Ahi hang tuate mah bang zong khatvei en kik dih ni. Pasian kammal lam pai ni. Thuhilhkikna, Thuhilhkikna lian 30 a neu 19. Tuni-in note langkhatah teci a pang dingin lei le van ka sam dinga, note mai-ah teci dingin, teci dingin nuntakna le sihna, thupha le samsiatna ka koih hi. Tua ahih ciangin note le na suan na khakte uh ahih theih nadingun nuntakna le thupha teng ta un. Lai Siangtho simna tungtawn tan ciatin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciang tuni-in hih i lei le van inah ka sam a ci hi. Topa in ah lei le van hong sapsak khin ta hi. Amen. Tua hi tak ciangin lei le van ka sam ding a, na mai uah samsiatna le thupha ka koih hi. Sih theihna le khansauna ka koih hi ci-in ah tuni-in thupha i teng ta hi. Khansauna i teng ta hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangin tuni-in i tenna thu in bang hang pan a koici a koici hiam ci-in ah et kik pak ni. Paikhiatna lian 20 a neu 5na sungah, Amaute mai-ah kun lo, na kun kei ding uh hi. Amaute na bia kei ding uh hi. Bang hiam cih leh keimah in na Pasian Topa, a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah pate i mawhna tate tungah khang thum khang li dongin ka thuk ding hi. Hih munah i pate pen koici, koici inteh, koici inteh cih pen i pu i pate pen kigen thei lo hi. A ut teng uh mai-a koici ding cih zong kuaman a thei khat beek om lo ahih manin, ei khang nangawn zong bangteng gen khin hiam cih nangawn zong a theite hi lo ahih manin ah, tuni-in i pu i pate hangah i giautauna, i daupai lohna pen tuni-in a thakin ah mi khempeuh i palkhak ahih manin tuni-in a thakin ah phawk pha ni cih pen Jesu min tawh hong cial beh nuam ing. Halleluiah. Tua hi tak ciangin pa i mawhna hangin Gamlak Vakna a lian 14, a neu 18, 17, 18na sungah pa i mawhna hangin tate tungah khang thum khang li dongin ka thuk ding hi ci tektek mawk ahih manin, i pu i pate in nidang lai-in ah bang na ci ding uh cih pen tuni-in a gen thei khat bek om lo hi hang. Pasian in hoih a sak teng khempeuh, hoih dinga leitungah koih teng khempeuh pen bawlsia in, i Zo ngeina ah sialkop go cih mah, zunung cih mah, tong cih mah nei hi hang. Pasian tua bang zunun bang tak ciangin songah sial kikhih in, a ki a kikhih pen sawtpi tak mawlpih nuam ahih ciang a ngawng a khih in, tua bang tawh deihtakin a meikuai tan kuai tan in ah mawlpihpih in ah, bangmah a sep zo nawn loh tak ciangin ah go damtakin ah dawt to hiathiat panin a si lakhia in ah a khitui luang ngeungeu hi. I pu pate i sial gawh dante pen na sia thei mahmah hi. Thatlum pah hen la, san e le zong Pasian in zong lungkimpih dingin ka lamen a. Tua khit tak ciangin vokno khawng peuh a hing mahin tul mah tawh dawt in ah nih bangin hoh hong taipih langlang lai dep lai. Kipek leklekin tua pen a salim mahmah dingin ah kituat kha lai in ah, Pasian na bawlte kikhel bawl kha in, i pu i pate pen Pasian maipha koici muh mawk ding hiam? Tu dong ciangin ah a veng thei nai lo ei khamtung gamah omin, mi nungak khat deih pian, nungak khat deih pianin tua nungak in a deih kei leh cilphih ziau in puan deih lo ding, vok kuangah vok an khawng luh ding cih pian khawng pen kibawlte hi lai zen ve ang aw. I tual niam mahmah hi. Pasian maipha koici muh mawk ding hiam, ute naute aw? Galai in ah mi that in, galai in en tong, galai ngiat in ah mualah kei hi ngei, ko a galaite hi ngei, gal a manpa hi ngei ci-in awng tautau. A that in a that bang lawh in, a ai lawi bang thangna ci, a aite hoh thangsak zaw lailai. I pu i pate tuate hi. Tua hi tak ciangin i daupai theih lohna, i khantom theihna, i giautau theihnate pen Lai Siangtho sungah kimu in nam giat in ah kimu hi. A khatna ah khat veivei i hai dekdekna, Kawlte in ah seih tasah ci, tua danah i omnate ahi zongin, a nihna ah cinana in ah, tua cinana in siavuante kiang kilakin a natna kimu lo cih khawng. Tua khit tak ciang khanggui kizom a, cingsuk, cingsuk in tua le nungak tangval pipi a kung pipi a om teng tam cih zong samsiatna ah a thumna na na om in, a lina ah innkuan khat hi napi in sabuai beem khat tungah an ne khawm nuam lo. Ut a leh lumna a ne, a ut a leh lengla khan a ne. Pasian biakpiakna, Pasian tungah lungdam ko kik ngei lo. Innkuan sung vaihawm peuhmah kikel kiden kei cih pen in tua in ah a lina na na om hi. Tua pan a ngana sungah i lungkim cih peuhmah nei ngei lo cih. I cidam nangawn zong lungdam zong ko lo. Hau nuam den kei. Tua in kisam, tua in kisam hi den kei. Tua in ah Kawlten a lusan dah pih song cih nei lo hi a cih taktakte pen samsiatna thuak in ah kigen hi. A gukna sungah dip ko vatvat. Tua khit tak ciangin nau suak zo lo a si cih khawng. Tua panin ah naungek khawng nusia in ah a nun nusia in ah bei cih khawng pen sang kizing mahmah in ah a pa khawng in nusia cih khawng pen samsiatna gui paisuk hi in ah tuni-in a thakin ah i phawk ding. Mei a kang zong om thei, tuikia zong om thei, mawtaw khawngah kibal nen mang thei cih pen tuate zong samsiatna a sagihna sungah om in, a giatna ah i nuntakna ei a kisa in ah i kicimtak si nuam mah ing, gui-awk nuam ing, tua ci ing, kei ka nuntakna kei tualniam ing i cih khak pen Pasian kha sia lo mahmah in tua pen samsiatna a lianpi khat in ah na kigelh hi. Ute naute aw, tuni-in a thakin phawk pha ding hi hang. Pa a nial mi peuhmah in a tate tungah ka thuk ding ci-in ah Galati a lian 3 a neu 6na sungah na na gen mah bangin tuni-in a thakin ah phawk pha leng ka ut mahmah a, hih samsiatna pen koici a koici pai hiam cih tuni-in a thakin ah i phawk ding. Zechariah a lian 5 a neu 1 pan. Khua ka dak kik leh huih lakah a leng laizial khat ka mu a, vantungmi in bang mu na hiam ci-in hong dong a, kei zong laizial a leng khat ka mu hi. A dungpi 30 pha-in a vaipi 15 pha hi, ci-in ka dawng hi. Tua ciangin amah in kei kiangah leitung khempeuh ah a pai ding samsiatnate hih lai sungah kigelh hi. Tuni-in i Pa Pasian in Malakhi a lian 3 a neu 16na sungah Pasian in laibu nei hi ci hi. Pasian laibu sungah kiciamteh pen Pasian heh lua mahmah in ah hih a leng kawikawi, a dungpi 30, a vaipi 15, mi inn khempeuh ah lut kawikawi in tua pen a leng mu hi. Leitung kimkot ding ci hi tua pen. Tua in Pasian hehna samsiatna hi in ah ei tua dan tawh koici kipelh mawk ding hiam? I giautau den kei in ah semsem in ah khol cih om zo lo. An nek, an mah tawtaw den kei cih mawk pen i samsiatna tuak khakna hi. Ute naute, tuni-in bang samsiatna tuak kha i hiam? A thakin ah i phawk ding kitangsam hi. Samsiatna pen mihing tung panin ah zong om lua ahih manin Samuel nihna a lian 1 a neu 21na panin ah 29na sung i et tak ciangin Saul le Jonathan a dingin ah David hong kapin kahla, pasal kahla hi zen, sam khin cin min sial cin i mah tawh. Ci bang mawk kei bek nui ka kau de. Nui leu cin ka ut man hi sam. Hi in ah, hih tengah bang kimu hiam cih leh, Gideon aw, na tungah van daitui hong nel nawn kei hen, guah zong hong zuk kei hen ci-in ah tua a min sial pen tu dongin ah Gideon ah lopa nangawn po nai lo ci zen ve aw. Tua hi tak ciang samsiatna pen a om lua a pai suksuk ahihna, i siate tungah ahi zongin, i khuasung nu le pate tungah ahi zongin, i vengpate tung, i a nute tungah ahi zongin, i khasiatsakna pen hih danin ah peuh kisamsiat kha thei a, piang thei ahih manin tuni in ah a thakin ah i phawk ding kitangsam hi. Peuh kiciam kha thei hi hang. Kiciam mawkmawk lo ding hi hang. Piancilna a lian 31 a neu 32na sungah Zakhi lah pen a pa i Pasian ci-in ah, Lai Siangtho siamte in a pa i Pasian hi lo-in ah, tua a Pasian a cih a gennopna in gamluah, gamluah a genna hi-in ah, tua gamluah pen lawmnu in na na selsim hi. Tua hi tak ciangin ah Jacob in thei lo ahih manin, tua thei lo ahih manin ah kamciam kibawl mah ni ci-in ah mualsuang hong phut ta ngial uh hi. Tua hi tak bang hong piang hiam cih leh, thei kha lo kiciamkhial ahih manin i bangkua sungah hih pen kiciam kha peuhmah zong om kha thei ahih manin, hih samsiatna in hong zui ken ci kha kei un. Hong zui hi cih pen tuni-in ah a thakin i phawk ding kitangsam hi. Amen. Amen. Tuni-in amen ci ziahziah un. Tuni-in dah lau ding hi lo hi. I Topa Jesu in hong zawhsak ding ahih manin tua thu a gen nuam viang. Amen. Hallelujah. Tua dan deuh ve. Amen na cih khuankhuan uh tak ciangin Satan lau lo ahi ve. Oi, phoih mu hi, phoih mu hi ci ci ahi ve. Tua hi tak ciangin tuni-in hih samsiatna teng khempeuh pen a pa, a lawmpa in thei kha lopi, Jacob in thei kha lopi hong kiciam tak ciangin hih thu hong piang in, Zakhila tungah hong tun tak ciangin nausuahna tawh hong tung kha mawk hi. Samsiatna in hong zuisuk pah hi. Ute naute aw, hih pen leitungah Pasian kammal sungah a om ahih manin, leitungah kiom lai ahih manin, tuni-in, tuni a kipanin na daupai nading kong deih luat manin ah hih thu a gengen hi ing. Amen. Halleluiah. I khantom theihna teng Topa in ah khansauna tawh hong laihsak ta hen. Amen a ci ziahziahte tungah Topa in hong kipsak ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi phot dih ni. Oh, halleluiah. Halleluiah. Kizekai thei in ah, khatvei ei lamah i zatote mah hi zel ven cin, ei kiangah kaden 50 khawng ahih lai-a Falam ah kaden 100 hi khin ta in ah, tua leh a nu a dam nading deih lua mahmah. Zu nung nung, zu nung le uh cin dam ding hi ci. Zu nung tong le uh cin dam ding hi ci. Tong leuleu, damna om lo. Akpi kang tawh hih le uh cin dam ding hi ci. Dam lo. Ak lui san mahmah tawh hih un ci. Dam. Uivom mahmah tawh hih un ci. Dam tuan lo. Dam lo hi den ke, dam lo hi den ke, he tawmna. Neihsa in zong cin veve uh sa ing tuate zong. A yang bel a min gen kei ning, ken thei ing. Tua leh, guai aw, bang bai zongin leitungah kiom ahih tak ciangin ah, Falam zato va pai le hoih mawk ding hi ve aw, i lawm pen. I thoihthoih hang la a hoih tuan lai lo ahih ciang ci kei ta. Zong hi mah ve aw ci-in, u sung nau sung teng, beh sung teng kikaikhawm. Hong kikaikhawm in ah, tua leh Falam zato ah va paipih uh. Falam zato ah va paipih leh, Vankau ah lansong pana pot to tai khat banga a sangpi a pai to in ah, tua leh Doctor Khu in ah, "Ziang si, ziang si, a min a?" ci. "Bang hiam a ci na?" ci dong in, tua leh, "A pum a na si ding," ci. Tua leh, "Aw," tua leh, "Aw, a na tak si, a na tak si," ci kei ve. "Na peuhmah mawk ei, hih pen operation kul in ci ei," ci ahi ve. Tua leh a tanu in ah, "Ei, mawk peuhmah ta zen. Sum la tam kikeng lo a, operation a cih pen Mangpau hi luapluap kei mawk ahih ciang, at ding hi inteh," ci, mangsia khiat ta. Tua leh siamahte kiangah, "Nu, ko maw, sum la nei peuhmah lo, bang la nei peuhmah lo, ka vokpi zuak a hong pai ngiat hi ve ung," ci kei. Tua leh Doctor Khu in, "A lu lawng kan lak ding," ci. Tua pen A thei teng nui phot ding ni. A lu lawng kan lak ding ci. Tua le Doctor Gu in, aw, tu la, a lu lawng kan lak ding a cih pen, a tanu in banga tuat hi mawk ding hiam? A zan tak cianga ngaihsunsun ka nu en zel, kap zel ci mawk ahi ve. Nu aw, bangmah ta sin. Na lu om kei le ken bangci hong ciahpih mawk ding ka hiam ci ziahziah. Ngaihsunsun, ngaihsunsun in ah, Tedim mual suak, suak zawh ngap peuhmah nawn keng, nu nang ken hih bang peuhmah in hong nusia kei ning ci ngiat. Lawmnu zong a vengte cial in, ciah ding ci. Tua lai RTC hun lai ahih cianga zingsang nai 4 lap a taisuk pah thengtheng ciahpih. Inn lam a tun uh nipi nih a sawt lo a, lawm, a nu game hiau mawk e. A tua le, bangci ei a guai, na Falam zato pai uh bangci ei a ci. Thei zuzen kha ngei, gen in zong nei kei uh. A lu lawng kan lak ding ci ta lawmlawm, a lu a khe bek tawh keng ciah ding maw le cin. Tua mahmah na sa lua ing ci. Tua pen a gen nopna, a lu cih ciangin ah sum tawm khat piak ziau ding ei, kiphal zah piak ding pen. Aman a lu hi, a lu tungteng bek a la ding sa mawk ahih tak cianga, a lu om kei le ka nu bangci ciahpih ding ka hiam ci-in ah, a nu pen a sun a zan ah, a zan a zan ah a nu pen taikhiatpih in ah, a nuntakna hong bei lo hi. I tel lohnate pen tuni-in ah a thakin tel sawm ding hi hang. Mi khempeuh tungah tua samsiatna pen a bang lo kuamah om lo hi. I giautau theihna, innkuan sung kilem lohna, tate hanga lungkhamna, mote hanga lungkhamna, a kuamah khempeuh in ah palkha ding hi hang. I u hanga lungkhamna, i nau hanga i lungkhamna, i pa hanga i lungkhamna pen, i nu hanga i lungkhamna pen ahi cipi. Lawm ngai leng la, ka lawmnu'n ngai takpi tam. Samsiatna khat hi lo. Kei bang ka lawm ngaih lai, ka lawmnu'n ngai lo ding sa. A mel bang suaisuai kei. A boh, a khuam phung khong, a dai khuam khong mu leng amah ding khong peuh tuat ci. Samsiatna no khat hi zen ei ve. Ei le ei peuh ki samsiatsiat thei mawk hi hang. Ute naute, a thakin ah dena kong gen. A nu nuntakna ki-at lel le pen a dam lo mahmah ding pen. Tawlkhat a dam dinga, tawlkhat pen nuntakpih ding hi. Ahi zongin amah kuamah dong loin amah hoihsat tawh a khensat a leh a nu nuntakna hong bei mawk. Tuni in a thakin ah phawk ding hi hang. Tuni a kigengen napi in ah phawk kha lo ah i om khak a leh tuni in tua in hong kheng kha ding ahih manin kizekai thei hi, ute naute. I zekai khak ding pen hong dahpih ing. Na pen a hoih in gen leng haksa kingaihsun ngiat hi ve aw. Khatvei Kawl a Thianta hi a, a khuamin lo ta mawk ing in ah, ahi mai phamawh ki. 1900 kum pawl hi le laih ciang a, amau tua ten ah ngasa pawlpi cih khat nei uh e. Laizom, Zomi laizom pawlpi cih dan a, ngasa pawlpi om ci. Kawlpau a nga ci a ten daw. Tua pen a bang deihna hiam cih leh, pawlpi le Jesu pawl, Topa pen tui le nga bangbang ding hi, kikhen thei lo ding hi a cihna hi ve. Khauh pai mahmah nga ci a ten dawte pen. Amau zong hai guai bang bai zongin ah, bylaw khung leng hoih inteh ci ta. Bylaw hong khung ta hi mai. Khatna ah, sing phukphuk a tukna lamah pai lo ding, a tuk sawmna lianah pai lo ding. A khatna. A mipite in, ha, ha, ci, en zihziah. En zihziah ciang bel 30 kan pha khin te. Tua le, a nihna hong khung leuleu in, ling mu gige sik lo ding ci. Ha, a mipite in pen thuak lah pian ta. Om lai, om lai, khung lai ding, hong kigen nai lo ci a upa khat. Tua leh a lai-atpih pan ah om lai hi aw. A thumna hong gen to. Thau lawng mai-ah pai lo ding, ding lo ding ci. Uh, ci ngeingai. Ei bawl hi leh lai ciang khiam lel ve vua, khiam lel un cin nupi kam cidam pawl hon khat in kho kei hi ci. Tua leh kho kei in tua leh om lai gen lai ding ci. Ci tua zah ci ta lel ve vua, i bylaw zong ei khun hi lel vet bang. Va cin hon khat bang. Zuzen tam gen lo ci na bylaw kikal in ka tuibuk bang tam man ta. Kikhawm kual tuibuk muam i ngel le tua zong. Khat hong gen ta a lina ding ei. Hih pen zuih loh theih loh hi ei ci. A zuzen daudau a bang peuh ei a le gen di ve vua le ci. Tui san naunau pal lo ding. Nu zuzen hi zahzah ci nawk ci ei ve. Mihingte in ah khat i kigen tak ciang, thukham khat i kizuihsak ding tak ciang zong haksa thei hi. Thau lawng mai-ah pai ding lo ding cih lel khong, lingmu gige sik lo ding cih lel khong pen na haksa pi dan khat a tuat kei. Tuibuk bang tam man zak si. Na pen a gik a kipua thei hi. Tua hi tak ciangin ah a hoih a la leng pen a hoih mah hong tung a. Hun khat lai bangin ah, hun khat lai hi se kei, ka tangval lai hi. Ka innkuanpihnu bangin ah ka lai hua pum kangzi dingte leitungah kamsia pen in te cin hong ngah zen hi ve aw. Um hawh loh peuhpeuh ahi leitung khawng pen pai thei hi. Tunin i lak siam a leh ei tungah Topa in ah hong ngatsak ngiat ding hi. Amen. Khua pen ah khua 17 khuasian suah in ka khan zawh lamdang sa buang ing. Topa in ah hong zang in. A diakdiak ah hih tengah zong om in ah ka Pu Lian. Na khut lam pak dih Pu Lian. Samson Lian ei a. Dan Zila Lian zaw hiam. Ka kiciam muihmuih hang ka pianna ka pu hi mawk ahi a. Heh kente ka cih mana ka cih ngam hi sam in. Ka pute i bangkua sungah sialkop go in, gal a in, sa a in, zu nung in, tong in, a omna teng khempeuh ka pute i bangkua pen siansuah hi. Songmun ah pai in samsiat in, Nazareth Jesu min tawh kong samsiat hi. Dawi aw, thu na nei nawn kei ding hi ci-in ah ka pute inn ngiat, a innpi teng uh siansuah ngiat in ah ka pu in phone set in, ka tu aw, na thei kik hiam ci-in 15 kum in ah ka siansuah uh pen Topa in hong dawng in, ka pu in ah ama ngiat i phone set kik in ah, e maw, ko pen gong thu tawh zong tan 10 a ong lo hi ung. Nong siansuah a kipan in ah naupangte lai zong hong pil in, ka bawng sung uh pen gong thu nangawn tawh a ong om ta lian hi. Kilamdang hi ci. Amen. Halleluiah. A late a dingin ah Topa in ah senpi sak pah hi. Amen. Topa in gualzawhna pia pah pah hi. Amen. A Kawlpau siam tapi dan senpi khang ci duahduah. Hih khawng a thei lo hon khat, battalion khat om neu ciangin ah ei pau in gen suk thek lel ni. Hi in ah ka sungpa i tak tengah zong, ka sungpa i sungte, ka sungpa i sungte. Hih tengah ka lawm Thang Khekte, Sia Lian Pute maw, a om in ah amau zong hih thu thei nai lo ding uh hi. Ka sungpa in ah bangbang ahi zongin ka pute uh pen tanglai-a a tangthu pen ngaih mahmah lo ahih manin, luahsuk mawhna zaguih sattat dingin ken tua mahmah lungkim ing. Gan a si luang dingin ah bangbang ahi zongin ah gan khat sial khat hong vaihawm ning. Bawng khat, kel khat a kitangsam dandan in ah a kul le zong hong si toto ning. Ka pute uh pen tutang mi cial in ah tha cialin, sum thalawh khawng cialin, tua sungah a tutang khawng uh kia leh a tutang a ga ah koih kikin a sum thalawhte ngaltak ah khen kik se hi ci ei ve a pute uh. Tua hi tak ciangin ah ko bang daupai mawk ding ka hi uh hiam? Ka khua uh bang giautau mah lo ding hiam? Kiphatsakna, ka pu ka pa uh Pasian maipha muh nading thu om lo hi ci. Hih tengah zong a thei om ding hi hang. Doctor Khua Lian Uk, Pa Uk pen ka sungpa hi. Tua in ah hong cih tak ciangin, hi mah ei, tuate hi ei i sep ding ci-in ah pai-in a khua uh ka siansuah uh a kipanin Pasian hehpihna tawh a lamdang diakdiak in ah, tan 10 ong pen a khua uh ah tawlnga nawn lo hi. Tomata, leibata gongthu nangawn settaih ah hong om to deuhdeuh tak ciangin a va lung mahmah in ah, kumpi i theih in ah a thak ah kingah hiau hi. Amen. Tua hi tak ciangin ah khantomna, meigong theihna, tagah theihnate pen hong sattatsak un a cih mah bangin ah, tua in lap in ah amau bangkua sung nangawn ah zong tuate tawh tu pan ah hong kipelhsak ta hi. Ka mit ah ka muh phial zah dongah ka gen hi ta hi. A telzaw hih tengah om zaw lai ding hi hang. Amen. Tua hi tak ciang lampai tung lohnate lampai-in, daupai lote daupai-in, mahzang lote mahzangin, thongkia mite suahtakna ngah hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang tuni-in a thakin ah ngaihsun ni. Leitung khawng pen ei puak sasa. Tedim ah Lawibual ah ka vengte khat uh, amah bel khat veivei a kim lo pian, kha tawh kisai pian zong bel i sam na ven. Mawtaw kibung in ah, sistate kha pen mawtaw kibung in, tua le a hawlpa si, sistate si lai. SV ve lo dan a sistate si lai. Tua sungah suanta bang ci nei a cih leh, thei ka ngei, thei ka ngei ci kei. Amah bek nungta hi tak ciangin ei Kawlgam la i theihsa maw, hih mawtaw pa zu kham maw, koici maw, tailawt piu maw, koici maw ci kidang le aman thei ka ngei, thei ka ngei. Suanta koi bang ci nei a ci. Ka sih loh kisik lua in ci ta lawm lo. Sih ding nangawn zong ei thu hi lo lai zin ve aw. A sih loh kisik hi lai lo. Tua dan in ah hih leitung pen ei i ut thu tawh pen a piang khat beek om lo hi. Tuni in hong zawhsak dingin Topa bek sim lo a dang om lo in, thukham ci leng la thukham tawh zong a zui zo kuamah zong om zo lo in ah, i Topa Jesu in a sih dong mah in ah a Pa thu mang ngeungeu in, nang le kei hell gam tung ding bek tham lo in i samsiatna teng hong puaksak Jesu ahi hi. Khut beng a tawh pahtawi dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na pahtawi Jesu in na bangkua Topan khanggui kizom in, ama tuah kik dongin Topan thupha hong pia ta hen. A late tungah Topan kipsak ta hen. Halleluiah, halleluiah. Galatia lian 3 a neu 13na sungah, singtung nga a kikhai a thuak mi peuhmah in samsiatna a thuak mi ahi uh hi. Eite i le i vekpi a samsiatna a thuakte hi a, singlamteh tungah a thuak dingte hi hang. Cross tungah a thuak ding vive hi hang. Ahi zongin Topa Jesu in nangmah mah na daupai nading, na leitungah na thupha ngah nadingin amah i, nangmah i thuak ding teng khempeuh aman hong thuaksak ta hi. Tua pahtawi loin koi ah om mawk ding ni hiam? Khatvei khut beng a tawh pahtawi lai dih ni. Halleluiah, halleluiah. Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Khrist in eite adingin samsiatna pan a hong tankhia zo hi. Khutbetna tawh pahtawi dih ni. Ho sarababala, ho sarababa dike sarababa. Nakpi takin lungdam huai hi. Eite i samsiatna teng khempeuh Jesu in puaksak khin tai lo hiam, ute naute? Na daupai lohna, na giautauna teng khempeuh tuni-in singlamteh mitsuan inla, Topa aw, ka lungdam lua hi ci lo ding na hiam, sanggam aw? Manen lo a, a khawnkhong a, tapa khat bek hong pia i Pa Pasian tung lungdam bek ko lo ding i hi hiam, sanggamte aw? Bu khiukheu a na daupai loh lam na theih loh khak nangawn, innkuan sungah na phulkhak a na zincimna teng khempeuh tuni-in cross tungah Topa Jesu in hong zawhsak hi lo ahi hiam? Halleluiah. Topa in hong deih hi. Topa in a daupai ding, a cidam ding, tua sisan hanga, tua cross hanga i damna, i gualzawhna i lak dingin Topa in hong deih ngiat hi. Amen. Hih thu ka gen ding kal ngak lahin daupai na kisak loh khak hong om kha ding hi. Na tuah, na bing tuah khak zong om kha ding hi. Na pupa khang panin a luahsuk mawhna pana na puaksuk pen tuni-in Topa in hong zawhpih ding hi. Hi thei leh hong ngana se kei un. Hong sam un. America pai nading, denin a siamah Vung i gen mah bangin a haksa mahmah hi. Ut zangzah zong a pai thei kei. Tua sungah thupha hong puak ngiat hi ung. Luahsuk mawhna zagui sattat ngiat ding hi hang. Amen. Na inn uh sing ngiat a Topa min tawh gualzawhna la ding hi hang. Thuhilhkikna lian 30 a neu 19na sungah, tuni-in teel in, lei le van ka sam ding a ci. Teci dingin ci tektek ahih manin lei le van in hong theihpih ta hen. Lei le van in hong theihpih ta hen. I samsiatna teng khempeuh Topa in cross tungah hong zawhsak zo hi. Lei le van in hong theihpih ta hen. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khut a beng ziazia le a ngaiza mi khempeuh tungah Topa in suahtakna hong pia ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Genkhialhna, pahkhialhna kong neih khak a, a om khak a leh cinlum tawh valhsak un. A hoih sunsun om a leh tuate Topa in khaici hoih penpen, lei hoih a kia khaici bangin a gah 100, a gah 1000 in at dingin Topa in mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua pen a tawpna khatna hi. Tun a tawpna nihna lamah pai ni in. La ngak lah pian tuak uh cin ah, tua sisan ahi cih tawpna la tua pen hong teng ning in. Tuni in i daupai lohna teng khempeuh Topa in hong zawhpih ahih manin, ute naute aw, kei bel ka mel bel la siam mel samin la siam lo hing. Den ciangin worship ten hong sak ciangin i vekpi in dingto in a mai-ah hong pai un. Thungetna khat nei dih ni. Tua khit tak ciangin ah chairman khut sungah ap kik ni. A ngahna, thupha piakna, thupha piakna khat nei ding a, tua khit tak ciangin a tawpna, Hello. Chairman, a tawpna pen ah siapa i thupha piakna tawh i hun a hial bawl hi ni. Ka lungdam hi. I Topa hong itna lian hi na lawm lawm. Hoihna khat zong nei lo, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. Itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. I Topa hong itna lian. I Topa hong itna lian, itna lawm lawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. Itna sisan hong luangin a hong tanta. Halleluiah. Topa i tengah Topa in tate, a siatna kapalna pan un Topa tuni-in na cross tungah Topa. Amen. Tua sisan ahi, tua sisan ahi ka lung Topa kimna. Tua sisan ahi ka kisak theihna. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen. Calvary cross a sisan hong. Kei a ding ka damna tua sisan hi. Halleluiah. Kei a ding maw ka damna tua sisan hi. Eima utdana om in i leng zel a. Eima utdana om in i leng zel a. Amah i heisan lai a hong it pa. Amah i heisan lai a hong it pa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Topa it bangin na dang om lo. Topa it bangin na dang a om lo e. Tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lung Topa kimna. Tua sisan ahi ka kisak theihna. Amen. Tua sisan ahi ka kisak theihna. Calvary cross ah tua sisan hong luangkhia. Calvary cross sisan hong luangkhia. Kei a ding ka damna tua sisan bek hi. Kei a ding maw ka damna tua sisan hi. Mihingte it vangin a hong thuak a. Mihingte it vangin maw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak ta. I mawhna liammate a damsak a. Aw mite a ding hinna tui a hong luanna. Amen. A dawnta ding damna lui a hong hi ta. A dawnta ding damna lui a hong hi ta. Amen. Tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lung. Tua sisan ahi ka kisak theihna. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen. Amen. Calvary cross ah tua sisan hong luangkhia. Calvary cross ah sisan hong luangkhia. Kei a ding ka damna tua sisan hi. Kei a ding maw ka damna tua sisan hi. Halleluiah. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Amen. Tua sisan bek hi nang le kei kisak thei hi. Halleluiah. Calvary cross ah tua sisan hong luangkhia. Amen. Halleluiah. Amen. Kei a ding ka damna tua sisan hi. Kei a ding maw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi. Nang le kei lungnop kimna Jesu sisan hang bek hi. Nang le kei nopsakna Jesu sisan hang bek hi. Nang le kei cidamna Jesu hang bek hi. Amen. Halleluiah. Calvary cross ah sisan hong luangkhia. Kei a ding ka damna tua sisan hi. Kei a ding maw ka damna tua sisan hi. I vekin a thungetna nei khawm ni, Topa kiang ki-ap ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa nangma sisan hang bek hi. Hih ciang ka tun theihna uh Topa nangma sisan hang bek hi Topa. Mawhpipi dik hong tangsak Topa nangma sisan hang bek hi ei Topa, lungdam lua ung ei Topa. Oh, halleluiah Topa, lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Oh, nangma hang bek hi ei Topa, nangma sisan hang bek hi ei Topa. Bangmah a man lo Topa. Bangmah a man lo na tate Topa, mi manpha in hong bawl nangma sisan bek hi Topa. Oh, Topa. Leivui pan hong domto in, ninphual pan hong lamto in Topa. Kote san ding a kilawm lo hamphatnate ka ngahna uh nangma sisan hang bek hi Topa. Lungdam lua ung ei Topa. Tua sisan hi ka lungnop a kimna, tua sisan hi. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross ah tua sisan hong luangkhia. Amen. Kei a ding ka damna tua sisan bek hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Hong it Topa Pasian, Topa tuni-in ah kote hong Honpa Jesu Khrist hanga a kamsia khanggui khempeuh kitatin, a kampha minam, innkuan, phung le nam ka suah theihna uh na kammal tungtawnin ah nong phawksak, nong theihsak manin lungdam thu kong ko uh hi. Pu le pate tatkhialhna, tatsiatna hanga samsiatna om thei khempeuh Jesu Khrist hangin kitat khin zo cih na kammal ka um uh hi. Amen. Tuni-in ah upna tawh thakin kote a ni ka kipsak kik ngiat uh hi. Amen. Kamsiat theihna tuamtuamte khempeuh, khansih theihnate, dam thei mel lo, cina nemnum den kei cih samsiatna tuamtuamte, nasep silbawlna daupai thei lo cih samsiatna tuamtuamte a kipanin ah lungkim theih lohnate, guih theih kham theih in a hencipna hanga tua munah awkcip theihnate, tuate khempeuh Jesu min ka nial ngiat uh hi. Amen. Tuate khempeuh tungah zawhna hong pia Pasian nangmah tawh lungdam kong, nangmah min siangtho kong phat khawm uh hi. Topa tuni-in ah na mainuai-ah hong kun na tate, aw Jesu Khrist lamenin, tua nong hotkhiatna lamenin ah na mainuai-ah hong kun a, hong ki-ap na tate, nang hong liansak na tate, nang hong lunggulh na tate lunggulhna thei khin zo na hih man lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Tuni-in ah tua na mi, na tate, na tanu, na tapa, mimal kimte khempeuh tua Jesu Khrist hanga nong ciam hotkhiatna, daupaina, nopsakna, cihtheihna, kilemna, nuntakna sunga nopsakna, gualzawhna thuphate a thakin ah hong tungsak ta in. Amen. Nong ciamna ahih mah bangin ah Topa, upna tawh lenkip in ah nuntakpih thei dingin ah zong nangma Kha Siangtho ompihna hong kicingsak zel ta in. Amen. A sisan manpha hong tankhia, i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna lam hong lak a hong makaih den Kha Siangtho ompihna thuphate in tuni a hong kikhawm mimal kimte khempeuh tung ahi zongin, hong kikhawm thei lo i pawlpi mite hitaleh mun tuamtuam a om Khrist sunga i sanggamte khempeuh tungah tu le tawntungin hong omin hong kip den ta hen. Amen. Amen.